Yang tahun ini masih aja sibuk buat ibu rumah tangga yang sibuk, pekerja kantoran atau keluarga besar sampai nggak sempet masak. Mau ngasih tahu ada catering favorit yang praktis, sehat dan menunya bervariasi. Dari tumis walu jagung yang seger dan sedap, soun mandarinnya juga nikmat, apalagi bola sapi lada hitamnya, bumbunya meni enak, meni kerasa gurih, bola dagingnya juga meni lezat dan nikmat. Gorengannya ada dadar jagung yang manis dan juga telur caipo. Bahan-bahannya juga berkualitas, masaknya meni pakai hati, rasanya meni enak gurih lah, pokoknya meni mantap. Yang kangen masakan rumah mah cocok pisan, pesen ke dapur Moyan aja. Cobain ya berkuah-kuahnya mah ada kuah bakso kriwil. Si bakso kriwilnya asli mah dari daging meni enak gini atau meni mantep. Kuahnya juga meni gurih dan lengkap dengan sayuran segar. Bakalan gak bosen dah kalau cateringnya ke dapur Moyan, soalnya menunya bervariasi dan enak. Hayu atuh langsung aja dipesen.